Hi All India Radio Kohima. Kang 2022, mütse khyüm 13, kutang yang ya bekhyah mangala, reza yarpo mangatside, ihsa Sangtamrü thapchi dikehre. Yusi kira di Daniel, akhuti tungte yusiti. Akhucho kang kehla, NDA government nü kunu ticho melang ko arüh tase kosochoba Prime Minister Narendra Modi nü yocho. Union Minister Anurag Singh Thakur nü yocho, amüsa India tsü Fit India ko tase azi India michah atungte lile. Ko National Commission for Protection of Child Rights nü, limbicho mütam nyerüpo mangatila Elimination of Child Labour Week müse mungba dikehcho. Ade yusiti atsatsanü. Akhuchicho kang kehla, NDA government nü kunu ticho tase ko melang kosochoba Prime Minister Narendra Modi nü yocho. India's Yuva Shakti tsü tase atiu thsachoba Modi nü yocho. Limbicho kunuti nü sectors papatila akungu yachoba ko national progress michah traze cho yachoba Modi nü yocho. Akhucho kang kehla, kunuti azikeh nengdang Modi nü government atungchehcho atsaptsiti changdanü licho. Limbicho kunu tase tsü asi India yo mütungti tase thsachoba abinü yocho. Prime Minister nü yocho, akhuchicho kang kehla, government nü kunu ticho anguchinung tase chacho ko hiri tsü New Education Policy, IITs ko IIMs chakehsohba, New Startups, Unicorn ko Khelo India kendrati lile. Clean India tsü Fit India ko Powerful India yo tungte thsachoba Union Information ko Broadcasting, Youth Affairs ko Sports Minister Anurag Singh Thakur nü yocho. Atsa Lucknow la Sports Authority of India, SAI cho shacharü ko Nehru Yuva Kendra, NYK cho khiorüti jang chotanü libala, khode limihrünü Azadi Ka Amrit Mahotsav müse mungtinü yaba bekhyah, ihsanü shachaba yangthsa ko Fitness in India tsü dikehnung tsutachoba Minister nü yocho. Shacharüti yang facilities apüm chanung timichah government nü rungnüm yachoba abinü yocho. Abinü atanyang Hazratganj Lucknow la Fit India, Clean India Run Rally flag off thsachonü licho. Akhanglang abinü KD Singh Babu Stadium Lucknow la NYK ko SAI cho thapcheh la nohlüm khyücho. Müsa müta yo atsata michah müdhesohnü libalang, NDA government nü dikehba Cleanliness Drive ko nyitsarü cho tho lümnung ko limih la atung mülichisohchoba Singh nü yocho. Minister nü akhanglang stadium la Cleanliness Drive michah sü nohlüm khyücho ko Shahid Smarak Lucknow la athungrüti yang jingring chonü licho. World Day Against Child Labour cho amüdhila National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR tsü atsanü dikeh mütam nyerüpo mangatila müse mungnü yale. Mütam nyerüpo mangala akhümcho nguchi tsü limih lakhu automobile market la labour work nguchirü azarüti nengdang hiba nyakhila chehchonü linung. Hütsü authorities ti atüzünü State Commission, District Authorities, Child Welfare Committee ko apa stakeholders ti cho atu thüse jula nguchinü linung. Azarü papati cho Act amülachaba atümung jula Child Labour cho Rescue ko Post Rescue akhümcho michah NCPCR nü draft SOP thricheh kangchehcho. Mütosa Child Labour khu ihsa yo azarüti arüh cho tase jingring rocho hitsichoba ko hütsü arüh fü ko arüh tho lümnung dikehba michah tramyangsoh tsürü thsachoba Deputy Chief Minister Nagaland Y Patton nü yocho. Aro kheh khüdu kangnü azarüti atsanyang yatinü ko Child Labour michah khatanung la thalisü ihsa yo anyingcho tsü tsitsa sohnungba Twitter yusila Patton nü atümung kre yang kihchicho. Text-based literature, awareness seminars ko workshop michah shamibalang Central Board of Direct Taxes, CBDT nü Learn by Play method yangthsa khu tax literacy shusohnung michah approach asi khyüchocho. Hiba athungcheh dikehchonü atsiba romang Panaji Goa la Azadi Ka Amrit Mahotsav Iconic Week cho akhangti thapcheh la financial ko tax awareness amüzaba shunung alungtu shung nütingkehlang Union Finance Minister Nirmala Sitharaman nü communication ko outreach products yo achung atung dikehjücho. Abükyünü akhuba kang mükipo münga tsü Amrit Kal thsanung müdhesohnü asi India yo trüptri külüpchilinung la kunutinü tungte nohlüm nguchinung kohchoba abükyünü yocho. Thapche la seba school akhirüzarü throbarüti yang minister nüsü shajaba jo akhudiba sets chalacho. CPTT ko products hiroba titsau board games, card games, 3D puzzles ko digital comic book ti thsacho. India la hiko apümlang jonü liba income tax offices jo network ko products hiri tsau akhikuti yang chala jonü linung. Nührü yang All India Radio Kohima Station lanü mütozah yusi jüre. Nührünü hiba asako yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung kohnung. Yangtsa nengdang tsire yu müchungkeh pohki. Naga Students Union Delhi yola yorütanang Naga Students Federation NSF nü jangshika nyümong a People's Rally ako ngu khyüchocho. Naga Movement nengdang mütroba India lungpla liba nyitsarüti, Federating Units, Nagas in Delhi langnürüti, lithro pastors ti, azilongrüti ko well wishers khyoti yo nohlüm akhangcheh khyücho yola rally tsü te ako ngunü khyüchochoba yusi chürochola NSF Organizing Committee Convener K Ilu Indang nü yocho. Rally cho amii atüza müdhesohnü liba la hütsü akehta ko yangtsa lisohnung nengdang dangkhidangnang thsarebo abi yo presidential yusi cho liba la NSF President Kegwayhun Tep nü yocho. Arüh cho political anyingcho tsü khyüchosohnungba Tep nü India government yang kihchicho. Indo-Naga political phamüling khüdu liba la changchehba solution khüdu tu linung tsütachoba abinü müdhesohcho. Azüsauba la Naga nyitsarüti jang mülajüba ko changchehba tsü lisohnü Nagarü limüdüm la sustainable peace yangtsa tsü hironü ko peace negotiation anyichehta tsü khyüchosohnungba yusi la Naga Mothers Association nü Government of India te yocho. Nyitsarü hajar nü bekhulang March tsenü ko arüh akang khakhucheh jüba pohki Nagarü yo hochingshi tsüpnü müdhesohnungba Naga Mothers nü yocho. Nagarü khiyu thongcheh changchehnung abi anyingcho liba la khanglang müthalisohnungba Naga Hoho General Secretary K Ilu Indang nü Prime Minister of India te yocho. Bekhyah anyüh lidenü müchangchehba Indo-Naga political issue michah jaketnü arüh amütro apüm jüsohnungba Naga Hoho nüsü India la liba nationalist ko yucho mülung apüm pyang kihchicho. Indian Armed Forces tinü amii müke athinyi nguchi nguchiba ko human rights violation cho yukheh papati tsü Naga People's Movement for Human Rights Violation cho Secretary General Ningolo Khrome nü shiplong libarüti jang lümkehsohnü licho. Rally la representatives from Forum for Naga Reconciliations, All Naga Students Association, Manipur ko Pakistan India People's Forum for Peace ko Democracy tinüsü yuchocho. Ata Chümoukedima la abi yola aro nguchirü ko officers ti yola Chief Minister Neiphiu Rio nü Chairman of National Bank for Agriculture ko Rural Development, NABARD, Dr. GR Chintala yola yulümtacho. State la agri ko allied sectors ko rural development nengdang tsatsa ala khüdu sohnung michah anyükhu thaptanü lichoba tweet yusila Rio nü yocho. Tsütaba atro thrazi chacho nengdang Chief Minister Rio nü jake NABARD jang künyangchoba sü chomüchicho. India's COVID-19 vaccination coverage amüshitiba tsü atü crore tsükütu kurepo münga amüdhela khucho. Double century chinung tu michah limih nü mütozah müngulang vo yachoba Union Health Minister Dr. Mansukh Mandaviya nü yocho. COVID-19 michah nyache limihrü atungnü khataba la ade India nü vaccine doses crore tsükütu kurepo münga amichah cho tase aze tsungti khümchoba tsü chonü lichoba tweet yusila Minister nü yocho. Ko shacha yusila Nagaland cho English Premier League fan clubs anyü aningnü Naga ko Official Liverpool Supporters Club Nagaland ko Chelsea Fans Nagaland CFN khu jangshika nyümong IG Stadium Kohima la friendly football match shacha chechonü licho. Nagaland la English Premier League clubs anyü cho fan aning kungkang khüdu yaba aro hironungba ko mütorütinü shachaba tsü longnyüp mongsohnungba michah thapche tsü khyachore. Akika, Akre ko KVT nü khüdu khüdu asakau asako yo liba la Chelsea fans Nagaland khu khüdu yoba michah Naga Cup nü goal 6 yonü ako ngu thrayocho. CFN nengdang Sünüp Imchen nü consolation goal tsü yocho. Shaja la official ti tsü Morning Football Association khu chechonü shaja yaba Morning Premier League kyo officiating ti Samuel Ripa ko Ren ti thsacho. Aro arüh amütorü atümung group khüdu pohki aron hironungba ko arüh palu clubs yo lede regular match screening shajaba khicho linung michah adikeh thsanü club anyü tsü kangchichoba lile. Yusi changkanung tungte yusiti talure. Akhucho kang kehla NDA government nü kunuti jo mülang ko arüh tase kohsohchoba Prime Minister Narendra Modi nü yocho. Union Minister Anurag Singh Thakur nü yocho, amüsa India tsü Fit India ko tase azi India michah atungte lile. Ko National Commission for Protection of Child Rights nü limih yo mütam 25 tila Elimination of Child Labour Week müzehmungba dikehcho. Chinyang yusi hilanü changkare ade nührünü chanirü ke abi ko akha anyi chanü.